Саҕалааччы фермер программаҕа кыттыһан, грант ылбыт дьону кытта бүгүн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр мунньахтаатылар. Бэлиэтиир буоллахха, туһааннаах программаҕа кыттыһаары быйыл 316 сайаапка киирбититтэн 234 киһи судаарыстыбаттан көмөнү туһаныаҕа. Ити иһигэр 135 киһи сүөһү иитиитигэр грант ылан үлэлиир соруктаах 54 фермер сылгы хаһаайыстыбатын тэриниэҕэ. Быйыл аан бастакынан таба иитиитигэр икки киһи харчынан өйөбүлү ылан салгыы үлэлиэҕэ. Итиэннэ фермердэр агротуризмы сайыннарыыга мүөттээх ыҥырыаны көтөрү иитиигэ ылсыахтара. Маныаха мунньахха туһааннаах көмөнү көдьүүстээхтик туһанан, бэйэ аһын-үөлүн дэлэтэргэ, эппиэтинэһи үрдэтэргэ диэн тоһоҕолоон ыйылынна. Ламмын оҕуруот ыһыахтаахпын. Оттон быйыл хаппыыстаһабыт уонна оттон ордук киирбитигэр хортооппуй ыһыахтаахпыт. Үһүө буолан агрокластер курдук кыттыбыппыт. Онтон икки киһибит ылла. Уонна оттон ылбыт грамотын барытын техника ыытабыт. Иккилии гааны ыһыахтаахпыт ыла талтага. Биирдии туохтан оттон отуттуу тонна курдук ылыахтаахпыт диэн биирдии гаттан. Ону в последующем тулаатыннарыахтаахпыт. Сүлбэ гааҕа тиийэ ыһар курдук гына былаан турар.